Langsung dilihat guys. Udah nggak cocok ini sih. Gimana bos? Udah nggak cocok, oke. Kurang api ini. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kembali lagi dan berjumpa lagi dengan Fauzi Ardan Garangan, begitu. Tapi sekarang garangannya udah nggak ada. Obat. Tapi cukup di nama aja, yang penting nggak dilakuin. Iya lah omongnya. Yang penting nggak kambuh lagi. Oh, iya, yang penting udah tobat orangnya. Kali ini tuh mau ini guys, mau lihat pandangannya. Armada yang di apa ya namanya ya? Yang dicari lah. Ini itu daerah Pati ya. Ada pandangan ini dari Mas Kuros, katanya deket sini. Tak pantau dulu, lihat barangnya apakah Ugi dan Jos. Tuh guys, kawan setia itu. Boncengan sama Pak Selatin. Kuros dan Pak Selatin. Asik. Lagi bergandengan. Iya, lagi atur. Lah. Oh, udah mau nyampe. Katanya sih dekat. Kanan. Mau push ayam mau lagi. Dua ya daro. Langsung dilihat guys. Nggak cocok ini sih. Gimana bos? Udah nggak cocok, oke. Kurang api ini barang. Gimana ibu? Nggak tahu. Taunya apa ini? Tidur. Taunya tidur. Setelah tadi dari Pati muter-muter, barangnya kurang masuk. Ini ada kabar dari teman dari Jepara, dan ini saya sudah mau nyampe ke lokasi di Jepara. Muter-muter Jawa Tengah ini guys, sampai capek tidur. Wah, terus sejauh 1 kilometer. Kurang ada sekali.
Majaya. Cek pula. Wih, besar banget. Majaya. Oke.
bulat ya. Bannya habis. Marah.